Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Hafid, ya Rafi, ya Mu'izz, ya Mudir, ya Sami, ya Basir, ya Hakam, ya Adal, ya Latif, ya Khabid, ya Halim, ya Azim, ya Ghafur, ya Syakur, ya Ali, ya Kabir, ya Hafid, ya Mukit, ya Hasib, ya Jalil, ya Karim, ya Rakib, ya Mujib, ya Wasir, ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Baiz, ya Syahid, ya Haq, ya Wakil, ya Qawi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Musi, ya Mubadi, ya Mu'id, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Wajid, ya Majid, ya Wahid, ya Ahad, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Muta'ali, ya Hadar, ya Tawab, ya Muntakim, ya Afu, ya Ra'um, ya Malik al-Mulki, ya Dal-Jalal wal-Ikram, ya Musik, ya Jami, ya Muni, ya Muki, ya Mali, ya Ar, ya Nafi, ya Nur, ya Hadi, ya Badi, ya Baqi, ya Wali, ya Rasyi, ya Sabur, ya Allah, ya Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.